Isis pemuda kondo mayit featuring kalima maksimal and tim sirkus cap bedil from DJ Rizky Irfananda and 69 Project. Nah, kilo bolo. Blackband Audio tim 2 ini ya, yang kemarin dari Candipuro Lumajang. Nah, penataan seperti ini. Hari ini di Beringin wajak Karnaval. Hari ini cek sound, besok Karnaval dulu. Dua belas up, tatanannya jejer 5, minggir jejer 5. Lalu ke atasnya piro lagi? 5 ya, 55. Ke atas 5 box, ke samping 5 box. Nah ini 12 subwoofer. Untuk middlean ada RT24 yang digantung ada 6 box, dan di tengah 6 box Wisdom RX 210. Untuk di atas ada RT24 nya 6 box juga, dan full lighting dulu. Cek sound, cek ban. Lokasinya di Cideke garis finish dulu. Nah itu ingetan didik garis finish kan. Spek paratel. Untuk speakernya pakai Wisdom pas lab LS 3000 full ini lur. Oke, kita dengarkan untuk bunyinya seperti apa nih lur. Setting langsung sama Mas Black. This is Blackband Audio featuring WM Lighting Malang from Meru Selubas MUKP Project Production.